Ana ka pen. Jamta Pi Nemcha, Honorable MLA, Kangpokpi Assembly Constituency, tunia Chief Guest a eipanpi u. Chuta teng le Pu Kaisei Lhouvum, Motbung Inpi pu, kin neipa eipanpi u, Minister pu hin, ahung kikhom ho jouse ka ngailut nau le ka ja nau ka hin pe uvin ahi. Tamtah sei talouvin, thumun a neocha ka ga sei nom in. Thadou Literature Forum na thilbol u hi tunia hung kikhom, na chate, na naoteu, na tuteu, khonung ding na sem jiuvin, na chung cheh uva pachatna sangpen le kipa thu kahin sei in ahi. Ani channa in, chate naote ho, adeh a simlai ho, hitobang Thadou Arts and Poetry, Lhaitet Golseh na hung jao uva, na pao kijil in ti kin gona na hung jao u hi, tunia i pate ho, i pute ho in ahin lamkai pau hi, nangho jong amaho sanga hoijo cheh le phajo cheh dinga nahin lamkai diu hi, tunia hung ho jouse, chate naote, lekhasim ho jouse kahin temin ahi. Hiti hi jeh chun Thadou Literature Forum iti ta jeh un, ei Thadou Society a pao cheng, kam cheng, akhoh akhoh, ken jong ka khohsahna lah a number one loi. Jeh chu example peng kating, thute tona peng kating. Pi Nemcha Kipgen akitin, kimkhat loi hetlou jeh un, Pi bana khun full stop, dot ikoi kit jiuvin. Pi kiti hi achom lama kisei hilou ahi. Doctor tiu hi DR bana dot kikoi khu short form ahi jeh a, achom lama ahi jeh a dot kikoi ahi. Milun iti ahile, alhingsel a MILUN iti teng ahile, abana dot umlou ding ahi. Achom lama ijih teng ahile ML, ahilou le MN. Hiche jong chu hoiche pen chu kimang ham kihethei kit lou. Hia chu MN ham, LM ham ikoi teng ahile, abana dot kikoi ahi. Hia chu asot, achom lama kimang ahi ti chu kaga sei nom in, hiche ho tabang jong hi tunia kicheh chan a nahin koi jiuvin, TLF ho chunga, lamkai ho chunga, pate, pute, naote ho, loi le pai ho jong pachatna kahin pe kit in ahi. Ingainauvin, ithip u ham, ithip lou ham vang kahepon. Khosung khat a program igon teng ahile, kin gon iga jih lhah teng ahi jongle, ithip u ithip lou umlou, isim lhah thei, sim lhah thei lou umlou, sap pao toh, ei pao toh, kipe pha chat jeng na. Chu hi ken kadei lou ahi. Hichun pate, pute, naote ho, eihung tep ni uva kana sei bang chun, khosunga, houbung sunga hi lamkai neocha cha kana tuh khan. Houbung sung dinga program ho, kin gon ho, kijih lhah, akigon lhah teng ahile, Thadou pao man ding ahile kicheh sel ding. Iman lou ding ahile kicheh sel a sap pao man ding ti kei chepi ahi. Hiche ho tabang hi tunia hung kikhom khangthah naote, chate, naote lekhasim hon, hoilai hijongle, hiche hi lungthim uva ikichin jing diu ti hi kaga seibe nom kit in. Jeh chun, inam u Thadou Society hi aboi ji tipou te. Boina hol ho jeh a boi ahi. Eiho iboi lou diu ahi. Hi literature hi akhoh akhoh ahi. Kuki chan khompi ho, Hmar, Vaiphei a literature u asan dan dan chu, ei jong Pu Ngulhou Thomsong um talou, jana jong ipe uvin. Aman Thadou lekhabu tia ana semna a, Hmar, Paite, Vaiphei hon anei lou lai piu chu. Ei jong tia hi masapen ahi. Hiche phung le chang ngailutna pa hi iboi jiu va, hiche literature jong hi tunia, jani dung kum 10, 20 bep a hung kipan ho, hung kipan ho jong iphah jou lou ahi ta. Hijeh a chu tunia hi kasei nom chu, Thadou Society sunga adia khangthah ho, kija pat a noi lam se, chate naote lekha hin sim sang ding ho. Phung le chang a boi pou te. Ipu ipa phunggui suh diu ma chu. I lekha sim u hi, phatecha i kisim diu. Thadou hile hilou pa, ana umsa pa chu, umsa a koi ding. Ken, kakho hin hetna pat a, government a thilbol ding kahin bol a pat a, Thadou tribe kakilah hi. Hiche kakilah man a kathina ding umlou, kamanna ding umlou. Tuni chan geiya kahin khantopi a, scholarship kahin mu a, Thadou tribe khat hina jeh a chu reservation a jong tampi kahin musah e. Hiche ho hi ama chu chi hipon, ama khu chi hipon, hiche lang chu ahan jon, hiche lang chu achapang jon ti hi lungset tah a, kija pat a noilam seh a hung khanglen ding hon vang, nalungthim uva hiche hi igel lou diu ti hi katem nom e. Igel diu ipi dang um ham? Chihna themna vannoi leiset chihgilna khantou machalna tamtah ijil diu, ihet be diu, imu be diu tamtah um ahi. Hiche hi ilungsulut pou te kati. Hijeh chun lekha hi sim a isim diu ahi. Isim sang chan a ihet lou hi ti kihetdoh be cheh cheh ahi. Hiche joh chu hat nilai del diu ahi ti hi kasei nom ahi. Hichun literature apoimo, themjil apoimo ti chu kabidoh ahin, hijeh chun achaina penpen in Thadou Literature Forum thubul a kahin sei bangin, youngsters, khangthah ho tunia, itu ichate ho makho ding sem nahi jeh uvin, pate pute ho, kacho le kanang le kale le ti hih un. Nangho nahin sei thei lou teng uva ahile, nangho panmun, seimun, sahmun, hil lou ding hi nasem u ahi ti hi katem nomna le wishes jong kahin bol nom hi intin, Pathen in Thadou Literature Forum le tunia pate, pa pute hon, khangthah jep nahin lamkai ho jouse jong hi nasatah in tilkhou jing uvin lang taona toh thoh in pan lakhom jing ute ti chu kipana thu a kahin sei hintin, seikhel seival um intin ikingaidam diuvin kahin temin,